Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan taj'aluna biha min ahli al-ilmi zahiran wa batinan wa nahsyuruna bi'ibadika salihin fid dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wa qala Allah ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Alhamdulillah, kita merafakkan setinggi-tinggi kesyukuran kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Malam ini kita masih lagi diberi peluang dan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita menikmati kehidupan dunia sehingga malam ini dalam keadaan sehat wal afiat, hidayah serta inayahnya. Tuan-tuan, puan-puan dapat meringankan kaki kita melangkah dari rumah menuju masjid ini. Sebentar tadi kita dapat menunaikan ibadah solat maghrib berjamaah. Semoga ibadah solat kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan akan dibalasnya kelak di hari akhirat dengan balan syurga. Amin. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya serta para sahabat dan juga tabi'in. Marilah kita sama-sama memperbanyakkan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Semoga kita akan mendapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nanti pada hari kiamat ketika kita dihimpun di mahsyar Allah Subhanahu wa taala. Dan pada ketika itu tidak ada syafaat melainkan syafaat daripada Allah Subhanahu wa taala dan rasulnya, yakni Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, kita juga sekali lagi mengucapkan kesyukuran kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena masih saya dipertemukan dengan tuan-tuan pada malam ini. Mau dekat 2 bulan saya tidak datang karena tidak sehat, di operasi kaki, tidak boleh berjalan 1 bulan, langsung tak boleh berjalan. Ingat, dah tak boleh bertemu lagi. Alhamdulillah, masih lagi diberi lagi peluang oleh Allah Subhanahu wa taala pada malam ini. Dan juga kita masih diberi peluang oleh Allah Subhanahu wa taala karena ditambahnya umur kita. Kita sudah berada di tahun 2022, yang berarti umur kita sudah bertambah setahun. Dengan bertambahnya umur bukan bermakna umur kita semakin panjang, tetapi kita semakin dekat kepada kematian. Kalau umur kita 62 tahun berarti tinggal setahun. Kalau ikut umur baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau umur kita 63 tahun, tunggu masanya sahaja. Karena kita semua pasti akan menemui Allah Subhanahu wa taala. Sama ada kita sakit,
sehat, tua, muda, suka tak suka mesti akan menemui Allah Subhanahu wa taala, karena mati itu adalah pasti. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang bernafas, setiap yang bernyawa, dia akan pasti menemui kematian. Maka itu sebabnya dengan diberinya peluang untuk memasuki tahun 2022 ini, marilah kita perbaiki segala amalan-amalan yang tak baik pada tahun yang lepas, yang hanya 4 hari saja berlalu. Maka sebenarnya Allah Subhanahu wa taala memberikan peluang lagi untuk kita menikmati kehidupan dunia ini, orang yang baik supaya menambah amal baiknya. Bagi orang yang banyak melakukan kesilapan dan kesalahan atau dosa kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala memberi peluang untuk kita bertaubat. Maka bersegeralah bertaubat sebelum kita dijemput oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka itu sebabnya di dalam surat Al-Mulk yang saya baca tadi, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Jadi Allah Subhanahu wa taala menciptakan atau menjadikan kematian dan kehidupan ini, maka sebenarnya Allah akan menguji kita. Ditambahnya umur ini, Allah uji kita, ayyukum ahsanu amala. Siapa yang lebih baik amalannya di antara kamu. Jadi marilah kita kesempatan ini untuk kita meningkatkan amal soleh kita untuk dibawa menghadap Allah Subhanahu wa taala, supaya kita tidak menyesal nanti. Karena penyesalan nanti tidak ada maknanya. Di mana orang-orang yang celaka itu akan menyesal dan merayu kepada Allah untuk minta diberi kesempatan, walaupun hanya 1 saat, untuk mereka berbuat amal soleh. Tapi kesempatan itu sudah tidak ada lagi. Walau tara idil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Ini yang selalu kita baca setiap pagi Jumat. Apabila orang-orang yang celaka itu melihat apa yang Allah telah janjikan, yakni neraka, mereka melihat orang-orang yang ada di dalamnya menjerit-jerit karena disiksa di dalam api neraka. Nakisu ru'usihim inda rabbihim. Mereka menundukkan kepalanya karena malu terhadap Allah Subhanahu wa taala, yang Allah telah memberikan kesempatan yang panjang, sehingga ada yang umur 70, 80, bahkan ada yang 100 tahun, tetapi tidak digunakan untuk mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi mereka menundukkan kepalanya, merayu kepada Allah, Rabbana absarna wa sami'na. Ya Tuhan kami, absarna wa sami'na, kami sekarang telah melihat dan mendengar apa yang berada di hadapan mata kami, yakni orang yang disiksa di neraka, dan mendengar ceritanya. Maka dia merayu, farji'na, maka kembalikanlah, tolong kembalikanlah kami ya Allah ke dunia, na'mal salihan, kami nak buat amal soleh. Tapi tidak ada lagi kesempatan, tuan-tuan. Dia kata na'mal salihan inna muqinun. Baru mereka yakin bila sudah melihat. Dulu kita sudah dibagi tahu di dalam Al-Quran dan Sunnah melalui lisan para ulama, para asatid, melalui majlis-majlis ilmu, tapi mereka tidak mengindahkan. Ingat itu cerita dongeng. Oh itu Ustaz, urusan nanti. Sekarang, urusan sekarang. Allah bagi kesempatan, kita enjoy. Tua nanti kita taubat. Alhamdulillah. Kalau kita masih dapat hidayah,
umur kita dipanjangkan sampai tua, dapat kita bertaubat. Yang kita khawatirkan, apabila diberi peluang oleh Allah Subhanahu wa taala kita tidak sempat bertaubat, kemudian nyawa kita diambil oleh Allah Subhanahu wa taala, maka penyesalan pada ketika itu tidak ada maknanya, tuan-tuan. Jadi marilah kesempatan umur yang Allah berikan kepada kita ini kita gunakan sebaik-baiknya. Tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi Allah, mari kita teruskan pengajian kitab At-Tadhkirah fi Ahwalil Mauta wal Umuril Akhirah. Kitab yang memberi peringatan kepada kita tentang kematian dan juga keadaan alam akhirat. Kita masih lagi dalam bab kematian, di mana kalau tak silap saya, kuliah-kuliah yang lepas saya telah menjelaskan tentang dzikrul maut wal istidadu lahu. Maknanya kita mengingat kematian dan persiapan untuk kematian. Sudahkah tuan-tuan mempersiapkan bekal untuk dibawa mati? Kalau kita bekerja, semasa kita bekerja kita sudah mempersiapkan bekal dengan menyimpan duit kita di KWSP, EPF ataupun dilabur di saham-saham dan lain sebagainya, dengan niat dia kata kita nak nikmati nanti apabila kita sudah pencen ataupun sudah tua, dah tak kerja lagi. Tapi tuan-tuan sebenarnya tidak tahu apakah simpanan yang kita simpan untuk masa tua itu dapat kita nikmati, umur kita boleh sampai tua, tapi persiapan sudah disiapkan. Tetapi kematian yang pasti yang akan datang bila-bila masa, persiapan belum ada lagi. Ini masalah, tuan-tuan. Jadi marilah kita persiapkan bekalan untuk dibawa mati. Bukan bekal uang ringgit, bukan bekal pangkat kebesaran, bukan bekal rumah besar ataupun kedudukan dan lain sebagainya, tapi bekal yang dibawa mati nanti adalah amal soleh. Karena di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ada dinyatakan idza mata ibnu adam in qata amaluhu illa min salasin, sadaqatin jariyatin, ilmun yuntafa'u bihi. Ini ilmin yuntafa'u bihi. Jadi apabila anak Adam yakni manusia ini mati, maka putus semua amalannya, melainkan yang dibawa ke alam kubur sehingga ke alam akhirat itu hanyalah 3 perkara. Yang pertama, sedekah jariyah. Maka marilah kita di tahun 2022 ini kita perbanyakkan sedekah, karena sedekah itu terus akan mengalir walaupun kita sudah masuk ke sebelah ini, ke Munting. Ini tuan-tuan. Jadi sedekah kita mengalir terus. Begitu juga yang terus mengalir walaupun kita sudah masuk ke Kemunting, tuan-tuan, adalah ilmu yang bermanfaat. Ilmu yang kita amalkan, kemudian kita ajarkan kepada orang lain. Orang lain akan mengajar lagi orang lain. Begitulah seterusnya, tidak pandai putus. Kemudian yang ketiga, anak yang saleh dan juga salehah yang senantiasa mendoakan kedua orang tuanya, sama ada dia sudah meninggal ataupun masih hidup. Maka senantiasalah kita ziarah kuburnya. Tuan-tuan, puan-puan yang dikasihi Allah, 3 perkara itulah bekalan yang utama sekali untuk kita bawa menghadap Allah Subhanahu wa taala. Maka malam ini akan saya jelaskan babun ma yadhkuru al-mauta wal akhirah wa yuzhidu fid dunya. Jadi masih lagi mengingat mati dan akhirat, yang mana dengan mengingat akan kematian dan akhirat kita boleh zuhud terhadap dunia. Karena bila kita mati tak ada maknanya
Harta semua itu akan kita tinggalkan. Pangkat, kebesaran hanya dilekat di dinding-dinding menjadi kenangan, tidak dibawa masuk ke alam kubur. Maka itu sebabnya dengan mengingat kematian, kemudian ingat alam akhirat, kita tahu semua harta yang kita dapati di dunia ini tidak dibawa, maka kita insya Allah akan menjadi zuhud. Maknanya tidak tamak, tuan-tuan. Jadi tidak tamak. Ini kadang-kadang kita ini kurang. Allah pula pengak mujuk jiam gibah, mujuk ba mishum lau. Begitulah seterusnya. Ini manusia karena masih ada sifat tamak. Tapi dengan mengingat kematian dan alam akhirat, insya-Allah kita akan qanaah, menerima apa adanya yang Allah beri kepada kita. Kita syukuri. Hadis diriwayatkan oleh Imam Muslim dari Abi Hurairah. An Abi Hurairah qala zara Nabi qabra ummihi fabaka wa abka min hawlihi. Faqala asta'dantu rabbi an astaghfiru laha falam yu'addin li wasta'dantuhu fi an azura qabraha fa'adhana li fazuru al-qabr. Ini bab ziarah kubur, tuan-tuan. Jadi baginda Rasulullah SAW di sini dia minta izin kepada Allah untuk memintakan ampun orang tuanya, tapi Allah tak izinkan. Tetapi kemudian Rasulullah SAW meminta izin untuk menziarahi kubur ibunya, maka Allah izinkan, maka Rasulullah SAW ziarah kubur. Karena dengan ziarah kubur itu kita akan mengingat kematian. Apatah lagi kita mengiringi kematian. Maka itu sebab adab untuk takziah, kalau boleh kita mengiringi orang yang meninggal itu sehingga ke kubur dan melihat kubur itu. Dengan melihat kubur itu kita akan menjadi zuhud, tuan-tuan. Itulah tempat kita. Tak kira kita orang kecil ke orang besar ke, kaya miskin, ada pangkat tak ada pangkat, itulah tempat kita. Ikut saiz besar badan kita, panjangnya pun sama, dan akan ditimbus dengan tanah. Tak kira ke sultan ke, agung ke, raja ke, orang biasa, semua sama. Dan akan dikafankan dengan kain kafan made in India atau made in China. Silap-silap 1 meter 2 ringgit 50 sen saja, tuan-tuan. Bukan dia dikafankan dengan kain sutra, tapi kain putih yang harganya kalau nak buat baju pun orang tak nak, tuan-tuan. Tapi kita diberi baju kain harga 2 ringgit 50 sen semeter. Itulah dia. Maka ketika baginda Rasulullah SAW zaran Nabi qabra ummi fabaka, ketika Rasulullah SAW menziarahi kubur ibunya, dia menangis, tuan-tuan. Karena Rasulullah SAW ditinggalkan ibunya ketika masih kecil lagi, tuan-tuan. Masih kanak-kanak lagi. Maka menangis. Maka itu sebabnya kita boleh menangis bila kita ziarah kubur orang tua kita. Sedih, meneteskan, tapi jangan teriak-teriak pula. Itu yang tidak boleh. Nangis, sedih, mengenang orang tua kita, jasa orang tua kita. Ibu kita terutama yang mengandungkan kita 9 bulan, betapa susahnya, dan menyusukan 2 tahun untuk kita pisah daripada menyusu. Maka kita sedih betapa banyak jasa-jasa orang tua kita. Janganlah kita ziarah kubur itu setahun 2 kali. Pada hari raya Idul Adha dan Idul Fitri. 2 tahun ini kita tidak boleh ziarah kubur. Jangan tunggu ziarah untuk raya. Sekarang dah boleh ziarah hari-hari pun boleh. Kalau boleh memang hari-hari, tuan-tuan. Kalau tak boleh seminggu sekali. Karena kita menziarahi kubur orang tua kita sama seperti menziarahi semasa dia hidup. Kalau kita jauh, contoh kita orang tua asal daripada Kuching ke, ada masa cuti, baliklah ziarah kubur orang tua kita.
Karena bila kita ziarahi kuburnya, sama seperti kita balik kampung semasa dia hidup, tuan-tuan. Dia tahu kalau kita datang, tahu anak-anak dia yang tak datang, tahu dia amalan-amalan kita yang masih hidup ini, semua tahu. Nanti di dalam kitab ini akan dijelaskan, apabila ada kematian, baru mati, dia akan dibawa menghadap Allah Subhanahu wa taala. Mereka, bagi orang yang beriman, maka roh yang dibawa tadi akan bertemu dengan para arwah-arwah yang dulu telah meninggal di langit yang ketujuh, satu tempat yang di mana tempat itu al-bayda, yang sangat putih. Mereka akan bertanya kabar, macam mana keadaan keluarga aku di dunia. Maka gembiralah dia sekiranya dia mendapat berita, okey, anak-anak kamu alhamdulillah rajin ke masjid, rajin baca Quran, solat dijaga, hatinya gembira, tuan-tuan. Bahkan dia akan bertanya, macam mana isteri saya? Kalau yang suaminya dulu meninggal, dah kahwin ke tak? Dia tanya, tuan-tuan. Kalau dia kahwin, dengan siapa dia kahwin? Kalau dia kahwin yang lebih baik daripada suami yang pertama, alhamdulillah dia gembira. Tapi bila kahwin dengan orang yang kurang baik daripadanya, maka sedih. Habis harta aku dulu tinggalkan, dia kata, tuan-tuan. Akan diguna untuk berpoya-poya dengan suami yang baru. Ini, tuan-tuan, senantiasa akan dilihat oleh keluarga kita yang sudah meninggal, amalan-amalan orang di dunia itu. Nanti akan dijelaskan dalam bab ketika roh dicabut, kemana dia akan dibawa, kemudian dia akan kembalikan lagi ke dunia dan masuk ke dalam kubur, sehingga nanti pada hari kiamat dimakitkan balik, tuan-tuan. Tapi sementara dia bawa ke atas menghadap Allah, Allah bagi kesempatan bagi roh orang yang beriman untuk melihat tempatnya syurga, dibawa melihat neraka dan lain sebagainya. Ini, tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi Allah. Jadi baginda Rasulullah SAW ketika minta izin kepada Allah Subhanahu wa taala, diberinya izin untuk ziarah kubur ibunya, kemudian dia menangis, kemudian wa abqa man haulahu. Para sahabat yang ikut, yang ada di sekeliling baginda pun sama-sama menangis. Baginda sedih. Ini, tuan-tuan. Jadi kita tidak salah kalau kita sedih ziarah kubur, kemudian kita tengah baca Yasin, mungkin kita meneteskan air mata karena sedihnya ditinggalkan orang yang kita sayangi. Tidak salah, tuan-tuan, boleh. Yang dilarang itu nanti di sini akan dijelaskan, kalau menjerit-jerit tak boleh. Ini. Jadi itu. Maka kata baginda Rasulullah SAW, fazurul kubur fa innaha tudzakirul maut. Maka ziarahlah kubur, karena ziarah kubur mengingatkan kita akan kematian. Lagi kita rajin ziarah kubur, lagi banyak mengingat kematian. Ini. Tapi orang tak pernah ziarah kubur, itu yang banyak tak ingat mati. Hanya bila dengar kematian, dalam WhatsApp sekarang, semua kata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini, kalau boleh kita datang, kalau tak jauh lah, boleh datang. Nanti ada adab-adab untuk ziarah orang yang meninggal, tuan-tuan. Jadi di dalam hadis yang lain, an Ibnu Mas'ud anna Rasulullah sallallahu qala kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur fazuruha fa innaha tuzhidu fid dunya wa tudzakirul akhirah. Pada awal permulaan Islam, sebenarnya ziarah kubur itu dilarang oleh baginda Rasulullah SAW, terutamanya bagi wanita, bagi perempuan, karena iman mereka masih belum lagi mantap. Karena kebiasaan orang-orang Arab jahiliyah pada ketika itu, bila ziarah kubur dia akan menjerit-jerit, bahkan memukul-mukul badannya, mengoyak-ngoyak kainnya, mungkin rambutnya. Jadi akhirnya dilarang untuk ziarah kubur. Tapi bila sudah berkembang Islam, iman semakin mantap,
maka hadis tadi ini dimansuh. Akhirnya Rasulullah kata fazuruha, boleh ziarah. Nanti ada adab-adab ziarah kubur antara lelaki dan perempuan. Kebanyakan kita kalau kita lihat ziarah kubur tidak ikut adab. Bahkan pergi kubur sekarang bukan ziarah, apa tahu kan? Berselfie, ambil gambar. Bila ambil gambar adalah bayang-bayang kat belakang tu. Ini kali dia keluar dari kubur, jadilah fitnah, di viral lagi, nampak bayang-bayang. Apalagi kalau di Gombak itu, di Taman Selasih, kubur dia macam taman, tuan-tuan. Kalau dulu kita pergi kubur takut, alhamdulillah sekarang kemuntin. Tak macam dulu. Kalau dulu Masya Allah, tahun 80-an pergi kubur, masih saya ingat, ada orang kali setahun sekali dia cari kubur ibu pun tak tahu mana tu. Dah panjang-panjang dia punya rumput, raun, bebat lalu. Bila kisi demah, kubur tama tina kaunya. Jidau dia, tahu, melik lalu ziarah kubur, keliling. Bukan, atau apalagi hari ini, satu hari kadang-kadang 5-6 orang meninggal. Ini, tapi alhamdulillah sekarang bersih. Kita boleh nampak. Tapi kubur Kemuting ini macam istana dia punya kubur, ada yang bertingkat-tingkat. BKL kalah. Kalau di KL tak boleh, tuan-tuan. Di tingkat-tingkat tu disemen sama tinggi-tinggi. Ada peraturan, memang dibongkar kalau tidak. Ini kadang-kadang besar, Masya Allah. Reserve lagi. Ini untuk anak saya, keluarga saya. Tak boleh. Kalau kubur itu tanah wakaf, tidak boleh kita reserve. Ambil besar-besar tak boleh. Tapi sekarang alhamdulillah sudah diatur. Diatur, ikut numbuk. Jadi kita pun patutlah. Ini kadang-kadang dah diatur pun ada juga. Itu hari saya ada melawat, waktu ada daripada Majlis Islam, dari mana tak lupa, dia ziarah, dah dibagi aturan, dia gali sendiri suka hati lagi, dia di simen tinggi-tinggi lagi, masih tak nak patuh. Ikut suka hati, jangan, tuan-tuan. Kalau tanah sendiri kita wakaf, kita reserve untuk keluarga, suka hatilah nak buat bangunan macam masjid ini pun boleh. Tapi kalau tanah wakaf, hukumnya nanti boleh jadi haram. Boleh jadi haram. Jadi baginda Rasulullah SAW menarik balik larangan menziarahi kubur tadi. Kemudian dikata fazuruha, ziarahlah. Kenapa? Faedahnya fa'innaha tuzahidu fid dunya wa tudzakkirul akhirah. Karena ziarah kubur itu dia kata dapat menjadi zuhud terhadap dunia dan boleh mengingat akan akhirat. Maknanya alam akhirat. Selepas alam dunia ini kita perjalanan masih jauh lagi, tuan-tuan. Akan masuk ke alam kubur, lepas itu sambung lagi alam akhirat lagi, baru sana tak ada last lah. Di alam kubur mungkin kita makan masa beribu-ribu tahun, sehingga yaumil ba'as, sehingga dibangkitkan nanti pada hari kiamat. Ziyadul qubur lirrijali muttafaqun ala indal ulama, mukhtalifun fihi lin nisa. Jadi di sini ziarah kubur bagi lelaki, ulama bersepakat muttafaq alaih, maknanya tak ada perbezaan, ikhtilaf, memang dibolehkan bagi lelaki. Tapi bagi wanita dikata masih ada khilaf, ada melarang, ada yang memperbolehkan. Amal thawabu, ini sawabun faharamun alaihinna lil khuruj, alaihinna al khuruj. Tapi bagi yang muda-muda, ini perempuan yang muda-muda, maka diharamkan untuk keluar ziarah kubur. Ini, maka itu jangan bermake up kalau pergi kubur macam nak pergi kenduri pula.
Tapi dia kata ada juga wa amal qawaidu fa mubahun lahunna dzalik. Ada pendapat kata boleh bagi wanita, tapi ada syarat-syarat nanti. Jadi dikata wa jaizun dzalika li jami'ihinna idza infaradna bil khuruji anir rijal. Bagi wanita di sini bila nak ziarah kubur, mestilah mereka itu hanya wanita-wanita saja atau perempuan-perempuan, tidak ada lelaki yang lain ataupun dengan ahli keluarga. Maka itu sebabnya kalau boleh ziarah kubur itu, terutama dalam di hari raya, janganlah pagi lepas solat semua pergi kubur. Bolehlah tengah hari ke petang ke tak ramai orang, bolehlah kita pergi, ataupun esok ke. Jadi untuk mengelak daripada bercampur antara lelaki dan perempuan. Karena pandangan itu boleh melihat yang bukan muhrim adalah nanti termasuk zinatul ain, maksiat mata yang boleh haram hukumnya. Apalagi kita tengok sekarang ini bila ziarah kubur, make upnya Masya Allah. Ini tuan-tuan, bagi perempuan lah, sepatutnya tak perlu bermake up. Maka itu diperbolehkan bagi wanita untuk ziarah kubur. Kubur adalah masa yang tidak ada lelaki. Maknanya dah sunyi lah, dah kurang orang itu, tak ramai, tidak bercampur lelaki dan perempuan. Ya, maka wala yakhtalifu fi hada insyaallah taala. Bila hanya perempuan-perempuan sahaja, tidak banyak lelaki, itu tak ada khilaf, boleh. Ataupun hanya keluarga kita semua, lelaki perempuan satu family, ziarahlah kubur. Jadi kalau ramai orang itu janganlah dulu. Memang susah nak parking pun susah, tak ada parking. Tunggulah sunyi sikit, jadi senang parking, jadi tak ramai. Jadi itulah. Jadi hukum dia ada kata haram bagi wanita. Bagi yang muda-muda, yang tua-tua tak apalah. Tapi sekarang tua-tua pun tua-tua keladi tuan-tuan. Masalah tua-tua mengancam sekarang ni. Lagi teruk perempuan sekarang, orang tua-tua ni. Lebih daripada orang muda. Ni masalahnya. Terkadang ada orang muda lelaki pun kahwin dengan orang tua yang umur 60-70 tahun juga. Karena masih muda lagi, masih mengancam lagi. Ini kalau orang tua lelaki kahwin muda tu tak heran, ini orang muda kahwin dengan orang tua. Ini apalah nak diharap. Saya tengok ada dalam YouTube tu, dia seorang wanita masih muda lagi kahwin dengan atuk-atuk, nak berjalan pun kena angkat. Macam mana ni nak kahwin? Nak jalan sendiri pun tak boleh. Itu ada udang di balik peyek itu tuan-tuan. Dia kahwin ada udang di balik mi, ataupun balik peyek. Ini tuan-tuan. Jadi itulah tentang ziarah kubur bagi wanita sebenarnya boleh. Boleh ziarah kubur. Zurul kubur aman. Jadi umumlah. Wa amma mawdi'a aw waqta yakhsha fihil fitnah yani jitama'ar rijal wan nisa fala yajuzu wa la yahillu. Jadi di sini apabila kita ziarah kubur itu di tempat itu boleh menimbulkan fitnah antara lelaki dan perempuan, itulah yang dilarang dan tidak diperbolehkan. Kalau sekiranya tak timbul fitnah, walaupun ada lelaki satu contoh, tak ada masalah lah, boleh. Tapi kalau timbul fitnah, maka dilarang. Dilarang. Jadi itulah sebenarnya adab kita ziarah kubur. Jadi kalau kita ziarah kubur di sini, marilah kita ikut adab-adab ziarah kubur. Jadi di mana diriwayatkan di sini oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu annahu kharaja ila al-maqbarati falam ashrafa alayhi qala ya ahlal qubur akhbaruna ankum aw nakhbirukum. Ini menunjukkan tuan-tuan bahwasanya orang yang dikubur itu
dia tahu kita datang dan dia hidup. Itu sebabnya bila kita ziarah kubur, kita bagi salam. Kalau dia tak dengar, buat apa kita nak assalamualaikum ya ahlil kubur wa minal muslimin wal muslimat wa inna insyaallah bikum lahiqun. Satu contoh. Kenapa kita nak bagi? Karena dia hidup, tahu kalau kita datang. Kalau yang dating itu pun dia tahu di atas kubur, tuan-tuan. Ada lagi juga, ada kadang-kadang kita tengok orang ziarah kubur, duduk atas kubur orang. Masya Allah, dia duduk atas kepala orang kat bawah tu, tuan-tuan. Kata di bawah itu, engkau ni nanti bila dah masuk ke sini baru tahu betapa sakitnya duduk atas kepala. Ini kadang-kadang seronok duduk. Jadi kalau tengok anak-anak kita duduk atas kubur tu, larang jangan. Berdiri. Cari tempat yang di celah-celah itu, jangan duduk di kubur itu ataupun di semen, yang di semen itu duduk senang-senang berbaris kat situ. Saya tengok orang yang tak belajar, bahkan dia masuk dengan kasut-kasutnya pun sebenarnya tak boleh, tuan. Dengan selipar-selipar kena simpan kat luar. Kaki ayam, itu adab ziarah kubur. Nanti akan bagi tahu, kan nak bagi salam setiap tengok kubur yang kita kenal. Mungkin kawan kita lalu bagi assalamualaikum. Siapa yang Muhammad, satu contoh. InsyaAllah bikum la bika lahikun. InsyaAllah nanti saya jumpa awak. Ini, tuan-tuan. Karena nanti para roh ini ada satu masa, di dalam kitab Ar-Ruh itu Imam Al-Jauzi kata, disebutkan roh itu setiap hari Jumaat sehingga Sabtu pagi dia berhimpun, berkumpul. Kalau kita sebut, kalau dunia melepaklah sama-sama arwah bercerita. Dia cerita tentang ahli keluarganya, ada datang ke tak datang. Dia cerita. Ada mendoakan ke tidak, sedekah dengan dia atau tidak. Itu dalam kitab Ar-Ruh. Jadi di sini kata Sayyidina Ali, dia tanya kepada orang di dalam itu, ya ahlal kubur, akhbaruna ankum au nukhbirukum. Coba kamu ceritakan kepada aku apa yang berlaku di dalam, apa yang ada di dalam kubur, atau kami yang nak cerita kepada kamu. Kalau kamu memang tak boleh cakap lah. Kalau cakap lari semua, tuan-tuan. Kalau ada, sama juga macam kita assalamualaikum, kalau ada waalaikumsalam, semua kubur. Tak jadi. Itu cerita Piramli, hantu Jepun, keluar semua, lari. Itu salam yang tak wajib dijawab. Salam orang hidup kepada orang mati. Tapi salam orang yang hidup sama hidup wajib dijawab. Maka kata Sayyidina Ali, coba ceritakan kepadaku, atau kami yang nak, atau aku kau cerita kepada kamu. Amma khabara min kibalina. Cerita terhadap orang-orang yang sebelum kamu. Macam mana keadaan? Orang-orang sebelum kamu yang mati dulu kah? Boleh cerita tak? Kata. Memang tak boleh cerita lah, tuan-tuan. Kalau macam itu aku yang nak cerita ke Sayyidina Ali. Dia kata Sayyidina Ali kepada ahli kubur, bercakap dengan kubur, tuan-tuan. Ahli kubur, fal malu qad iqtasama. Ni aku nak cerita kepada kamu, bahwasanya harta yang kau tinggalkan sekarang dah diwaris oleh ahli waris kamu yang kamu tinggalkan. Alhamdulillah. Kalau diwaris dengan betul ikut faraid, maka alhamdulillah. Tapi kalau kita berebut-rebut harta warisan orang yang meninggal, Masya Allah, dia ada efek kepada orang yang meninggal itu, tuan-tuan. Maka sebelum kita meninggal, letak wasiat, tulis wasiat, tuan-tuan. Takut anak-anak kita nanti bergaduh sebab warisan yang kita tidak ada wasiat, dan kita wasiat suruh bagi secara faraid. Itu yang paling elok. Ini banyak berlaku, adik-beradik bermusuhan, bergaduh. Ini berebut yang bukan haknya terkadang. Maka masa tak mengizinkan, sedikit saja cerita, tambah sikit. Dia kata di sini, harta kamu yang kau tinggalkan dah dibagi-bagikan. Yang kedua kata Sayyidina Ali kepada ahli kubur, wan nisa'u qad tazawwajna. Anak-anak kamu sudah kahwin semua. Dah dikawinkan, dah kahwin, ada yang belum, dia kata.
Wal masakin qad sakanaha qaumun ghairakum. Rumah yang kamu tinggalkan, rumah banglo yang kamu tinggalkan kepada anak dan istri kamu, sekarang orang lain yang menempatinya. Ini kata tuan-tuan. Jadi kamu tinggalkan rumah besar-besar, untung orang di belakang kamu. Senang main masuk saja. Ini tuan-tuan tak payah buat rumah. Dia kata, dia bagi tahu kepada ahli kubur. Alhamdulillah, seperti mana yang saya sebut tadi, kalau yang kahwin dengan bekas isteri kita itu orang yang lebih baik, alhamdulillah. Tapi kalau kahwin dengan orang yang tidak baik, habis harta peninggalan kita, disalahguna tuan-tuan. Efeknya pun kepada si mati. Summa qala amma wallahi law istata'u laqalu lam nara zadan khairan minat taqwa. Dia kata, demi Allah, seandainya kamu mampu, dia kata, laqalu lam nara zadan khairan minat taqwa. Maka sebenarnya dia kata, tidak ada bekalan yang lebih baik untuk kamu bawa ke dalam kubur melainkan takwa tuan-tuan. Bukan duit, bukan uang ringgit, tapi takwalah sebaik-baik. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Maka sebaik-baik bekalan untuk kita dibawa menghadap Allah adalah bekal takwa. Jadi marilah kita sama-sama usahakan untuk mempertingkatkan ketakwaan kita, yang mana setiap Jumaat khatib berpesan kepada kita, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ini jadi bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benarnya takwa, dan janganlah kamu mati kecuali mati dalam Islam. Jadi masa tidak mengizinkan, insya-Allah kita akan teruskan lagi pada kuliah minggu akan datang, kalau Allah Subhanahu wa taala masih lagi memberi kesempatan kesehatan kepada saya untuk dapat sama-sama kongsi ilmu. Kiranya cukup saja boleh sampaikan, mudah-mudahan bermanfaat kepada saya sendiri khususnya, pada tuan-tuan dan puan-puan yang hadir pada malam ini. Salah dan silap, terkasar bahasa, terkata-kata menyinggung perasaan tuan-tuan saya semua, yang lain baik mohon maaf. Yang baik itu daripada Allah Subhanahu wa taala, yang tak baik itu adalah kelemahan saya sendiri. Kita tutup dengan tasbih kafarah dan surah Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladziina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.